E beh, Juà! Eh, sì, sì, sì. Poite ti che ses fuiu de sa 'innenna pranghende? Ite b'at capitau? Ca b'esti tue. Ti l'as pigau po cussa innadicada? Po cudda pega a pressione? O po su ciulau ca uricas? Dogna duminica 'oddo 'ene, sempre. Oh, como. Est sempre birgonzu po su culu. Ih, ja ses pagu permalusu po carchi catzotto, ja est nudda ja. Iscurta a mimmi. Cras manzanu achirramus a Ollolai, dae chito, e andamus a collire olia. Cuntentu? Peta 'e porcheddu a mesudie e poi achirramus a Garteddi a pè po che l'ismartire. Ite ne naras? A Garteddi a pè? E in presses puru. Poi si mi fiallo sas prunas, iscusami. Già achirro in lambretta, ovviamente. Iscurta a mie, restu 'e droga. Sa vida est gasi. Una die non binches e s'àtera uguale. Cando ip'aer unu pipieddu 'e ludu che a tie, sas dies de carrasegare azuao a mama a che li furare unu muntone 'e tìpulas. Tundas, cuadras, ritzas, lis mancada petzi sa paràula. Unu manzanu mi che peso mortu 'e gana e mi che framo un'isterzu intre 'e tìpulas. Mammai 'ido a cucos ritzos tipu unu pancabèstia. E giu tiros de canistedda. Sa vida, Bannè, est che a un'àrbore gàrriu 'e chiriasa. Dae cara a su 'ichinu. Soe prontu a bòmbere. Mm. Beh, eo so istrintu a cacare, a b'andare a bagnu. Ma, beh, a su nessi unu sacheddu boidu, unu casco, non so. In pirastroneddu. Ite? Pira cotta, pira crua, ma cacas in domo tua. Mm. Nusca l'amoro. Mm. Ciao. Ciao.